mite jouse sunpha. Masan Pa Pathen chu loupina le thangvahna sangpen kahin pe ahi. Na angsung uva kadin theina hi, tuni nikho hi, nu le pa pha kanei jeh hi, chule nu le pa taona vang hi, amani jal in Pathen kathangvah ahi. Seigang kahin, nei hethem peh diuvin kahin tao ahi. Ven Pakai keiman vang nanungjui ding, ka insung kanei kagou kata ta. Igeiya seilep louva nungjui ding, cross in kahung e. I topic ding chu ahile, Christian te seiteh golseh a hei ding dan, kinepna neipuma ti kahin dongin, Hebrai bung 12 chang 1 chang 2 sunga chu ahi. Hiche Hebrai lekhathot giltah le loupi tah hi Christian khang kipat til a, Hebrai pao tho, Jewish Christian ho, Hebrew Christian ho, tilkhouna le tilchahna a ana kisun ahi. Ajeh chu amaho kimkhat chu Christian ahi jeh uva, suhgimna le bolgimna, hesoh gentheina sangtah le nasatah a ana to uva, kona lungphatna ana nei uva, Judaism hou uva, Judaism sakho a lunglut kit ding, kigoloi aum kit tah jeh a chu hiche hi ana kisun ahi. Tutah jong sopi Meitei ho Christian hia konin, seile kailu, itham tamtah aumin, chule eiho Christian hia konin jong, eiho vin kihal, ibol genthei nau chu Christian ihi jeh uva kibol ahi ti, tun kasei nom in. Hiche lekhathot hi 63 to 64 AD a chu in ginchat aumin, chule asunpa hi Paul Hinte ti scholar a kona ginchat ahi. Chuche khanga Christian ho kibol gentheina, kisuh gentheina chu ana sang lheh jeng ahi. Hijeh chun kimkhat chu kithana, martyr, chang loi, kimkhat chu a-in alou kisuhset peh loi, kilahpeh a, kimkhat chu songkul a, prison a, kikhum ahilou kihen loi aum in ahi. Tutua eiho dinmun toh kitoh in, Christian jong chu Bible chang pen pen ahi. Tu tamtah jong le nam sunga kineppi um ta, Pu Doctor Mark Hokip, Pu Chungin Manang hile, kati ji mama in na, nam sunga thu het dan le Pathen in amanchah nom ho, ana tuni nikho jail a ikhompi tauvin, akam kikhui bangin um tan. Mi tamtah in aching atheng um nauve hijongle, Pathen in amanchah nom chu achom ahi ti kasei nom in. Hijongle atahna aman a iman uva, jail a ama le eikoi mi tamtah isopi ho le sung hung lo thei diuva, atah le taovin kahin tem kit e. Hiche jouse chu um jongle, tina, Hebrai lekhabu jihpan, Hebrai Christian ho chu tahsan a kisudet jing dinga ana tilkhou e. Hebrai bung 2 chang 1, bung 3 chang 6, bung 6 chang 1 na chun imu diu ahi. Hiche jeh a chu Hebrai lekhabu sunpan Christa chungnunna le, tina, Christianity, Judaism sanga ahoina le achungnunna thudol ana sun ahi ti imu diu ahi. Hiche Hebrai lekhathot aloupina le athupi dan hetdoh theina khat chu, Adam a pat Mosi khang hi 2500, 2500 ahin, le Mosi a pat Malachi ham, Malachi ham khang hi alhangpi a 1100 ahin, chuti ahile thulhun lui, Old Testament khang apumpi hi kum 3600 tina ahi. Hiche khang sungsa hi themgao hon Pathen a dia, mihem dia gaothu ana phon jing ahi, ahinla hichu abukim lou tapon ahi. Chujouvin kum 400, silent years, silent period, ana um kit in. Adam a pat Jesu Christa hung pen chan chu kum 4000 ana um ahi. Hichu ahung kichai chai in, Pathen phat gol ahung hung toh lhonin, Pathen in achapa ahin sol in, achapa thu ahin sei in, Pathen kiphonna chamkim, perfect le complete revelation chu imu tauvin ahi. Hiche thudol chu Hebrai lekhathot jihpan ana sut chu ahi. Tuna ihin simdoh nau Hebrai bung 12 chang 1 a pat chang 2 ahin, Christian te heiteh golseh a hei ding dan point nga ana phon u hite. Akah la kahin sei nom chu le, kou hat nom tin, van khopi a inom jon ding ahiuvin, ilepna nei puma, tukin tunai chi diu hi ti kasei nom in. Point number 1 hung ching tin, mitheng che masa ho le Christa in eive jing uve ti geldoh pumin hei ding ahi. Mitheng che masa ho le Christa in eive jing uve ti geldoh puma hei ding ahi. Verse 1 na, hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jiu hin, kiti bung 11 na chun, 11 na, Kisei thulhun lui a, mitheng ho, Old Testament saint. Tahsan a, tahsan jeh in he, Abraham in, tahsan jeh in Enoch in, tahsan jeh in, ti tamtah namu le ve. Hiche molso ho, aseina ahi, hena. Ahi, lhagao lam lei ket kol se a, eiho chu, keiho hi vang, ti le, mi pengthah. Christian jouse hi ne, ngai. Ahi, lhagao lam lei ket kol se a, thei ho ve a pang observer ho chu keiho hi vem, iti a le. Mitheng chemasa hi ne. Amaho chun, vana kon in eihin veu. Eihin vet u hin. Amaho jouse jong chu, tahsan a, lhagao lam lei ket, ana molso diu chun, amaho jong a chun, eiho vet ding ahi ne. Hijeh chun imitmo uva ahi a le, eisemmo diu ahi ti gadoh pumin, alha hei jong ngai ne. Number 2, eiho phasah thei, ichung uva kai jing, chonsetna ho peilhah ding ahi. Eiho phasah thei, ichung uva kai jing, chonsetna ho peilhah ding ahi. Kilheitetna, hei ding hon. Avanu, apa, asa hilou na. Le, akitup chet, akivon un. Asuhgih thei. Le, ano phasah thei jouse. Achu, sakhao, nang kot ho, mitve ho, ito jouse, apeilhah a hei u ahi, ti jong hi ave. Hiche banga chu lhagao lama, Christian, lheitet kol se a, chonsetna len hihen, aneo hijongle, peilhah a ihei u ngai ahi. Chule Bible a thu dungjuiya, chonsetna jong, lhagao kisuhbulna chonset le, tahsa kisuhbulna chonset um ne. Akilang mu thei chonset um in, chule akilang lou, lungthim chonsetna um ne. Lungthim kahin ti ding le, Christian a kihi nga, le cha Pathen kangailui, Pathen kahe, kiti jongle vang, mu thei lou Pathen, namit a namu tah mihem vang, nalungset thei lou a le, nila mu thei lou Pathen chu lungset nam, ni gel kom ding ken be ne. Chonsetna a melse ho chu, koima koima mo mo poi, chule mo mo ni kati ne. Ahin mi jouse asei theng thei, joukang, kiti na, sipsap ten white lie. Ti chu kiseise, langnei, sihnei, kivetda, kimuphun, kinil, kinah, kisou, lungset, lunghan, le khutlha. Kiti ho hi, atamjon, imalou a igel u ahi na. Adia eimite hi, chin sei jing kati, a fundamental hung le, iti point. Non-Christian ho toh kibah lou nau. Kang kati gel jing, nang kati gel katahsan. Ko vai sai pi. Ai ni mu, tui mu, mu, don chet don. Koi sa lou he na. Na Christian hi na pa chu thei hin ko na man ding pa. Non-Christian toh tham the difference chu. China chu dang dang na chini ding um poi. Ahinla. Leiset a Pathen dungjui khat, Pathen Christa dungjui khat nahi ta le. Na chon ding dan tha chu. Kakigel jin, nakigel jin katahsan e. Thamna thei a, kivei thei kibol, adang dang ho hin, lhagao lam lhei te, golsah e, eihahmo sah thei e. Het u chu, gal jou a jong, Shillong ham, hoilam ei, kani a, kani a kimen, number 4 a kimen. Ei gel a le, jachat jong um in, se jong um in na. Ei a kasei nom tham na. Sport discipline, het u na. Sangai, pa te ho hi, nu te ho hi, ele nao te ho hi, sports lama jong akipe nom le. Sports lama discipline hoi dan dan ko. Adang jong seina tang kati, tunia Ronaldo, Messi kitho hi le. Nu pa in nu bang kitho a ball pe ba phau di koi na. Jing ka phai ta pi ki timing a chi ba. Dai a bol ba. Nu le sa kiti mu ba, ni le sa kiti mu ba. A coach pa nu ya discipline chu ta jui na chu. Tuna chu, hichi club a kichi, hichi club a de ya. Crore crore lakh lakh million million a kicho na. Leiset thil a ben, mi khat, mi khat a deina dinga ben, discipline hoi ta de ne. Christian hin ko a discipline chu, angai ko mai. Ni ka sei kong ko ti, ti ya ko ni ka hin de sai. Ahi chu hi chu kibol hi, i taonau, dal te na kong thei hi. I hou pau Pathen toh, i sukha nu ba, i pak thei lou na, lungthim, ei ti u hi, ti ka sei nom e. Number 3, kilheitetna thoh tah lhei ding ahi. Tahsa lam kilhei, tahsa lam kilheitetna, golseh hi hen, lhagao lam kilheitetna, golseh hi jong le. Kitahna, le thohhatna ngai ahi. Ajeh chu hiche kitahna, honthona, jelngeina le thohhatna hin neilou mi ho chun galjona le lolhinna tahtah amu jou pouvin ahi. Leiset chunga mi lolhing ho le mi thopi ho jouse, chule thil nasatah tah bol ho le thusim le nale, mi kitah, mi pontho, mi jelngai, mi thohhat, abol atoh bol hin tah kahsea lunglhalou mi lah thei ho, bol jom jing ho, tam jom jing ho nahiuvin ahi. Eimite hi kahet nau le, kei lam kei na hi, natoh khat, natoh nga chi, khat in natoh ha ya ta ngai mi tam. Kitong le aha lou le. Na. Kami a, pu, elo le, business te ta ta ho jouse hi. 10 years, 20 years, 30 years lo man la. Amo yang ami hin lo nga kap nge na. Sum jong jong yo ke ke hen la. Ai ta tho ha ma te ta la pau chun tuni ni pai business ga na business te ta ta jouse an siam lo he. Tuna i tahsan chate Christian te ho. Lhagao lama i pului u Abraham le adang dang ho thohat lama thohat na. Ima sung uva um te hei te na an thei u te. Lhagao lam hei te bol sai hei. Hei na hi. Tahsa lam hei te bol sai to hi am ne. Hichu tahsa lam hei te na chun ahat pen pen kipam kipi kit ne. Ahin lhagao lam hei te na vang chun. Apat na pat. Asei ni ga hei ke ta bou chu kipam asa ne. 100, 200, 800 meter race ai ko ni Christian ko hi. Marathon race lo hi ne. Number 4, point li na chun, tahsan suchamkim le lamkai pipui pen, lamkat jing pumin hei u hite. I tahsan suchamkim le lamkai pipui pen, Jesu lamkat jing pumin hei u hite. Mitheng che masa ho, tua i nei nau, tun chuna i tahsan, i jui u na, jum le maimona, thohlhum kepa, thingpel chunga thina geiya nungpa, i Pakai u Jesu Christa, maijing bia hitin. Akhunung, a footstep na, akon ajanga. Jui u hitin. Lhagao lam kahei tah na hin hei u hite. Pakai Jesun, Luke bung 9 chang 23, 9:23 a. Koi hile kanung eijui nom a chun ama kingaitom hen lang, nisih in athingpel kipu hen lang, kanung hin jui hen ati ne. Tuna abang le. Ho hin cross hi, kitan ja kipu jei ta. Sao feet 5 ho hi, feet 3 a kitan a kipu na tan jang ni. Abang le feet 1 na, abang le sao kipu jei ta na. Tahsa mit ma cross hi tapoi, lhagao cross hi kipu pa hi tapoi, mama hi. Hichea thingpel kipu ding. Hiti hin juna le maimona, asatna gentheina, thina, martyr chan geiya, to ding tina hi na. Tunia, hesoh kei tauvin, Christian hi ja kithat ma jouse ma, a appreciate na. Hi vangpha hi kati na. Pakai khunung jui ding kiti hin, ama lungput tabang put ding, ama thusei, ama thusei tabang sei ding, ama nunnem tabang a nunnem ding, ama kingaitom banga kingaitom ding, ama tao jing banga tao jing ding, ama athen banga then ding hi ne. Ama vang, athupi init lou uva, eima dei dan dan a hin pui man uva. Ahile, aman leiya alen laiya, mite ho henga asei banga. Nangho kasei thu le la achon louva, ibola Pakai, Pakai neiti uvem, ahin ti phat le na. Hia chu Pakai Jesu Christa nungjui ahile, thupi init uva, ama lamjing bia hitin. Ama bang bang hin pum u hite. Ama bang bang tia le. Ti ka ne ke pha deu nge. Christa nungjui hita le, a Pakai Jesu hi thei talou hita. Ahinla ama ipi leiya alen a, ipi te ni bol, ipi ni chon am, iti a lungning am, iti a lungtheng am, iti hin pum am, en sa am to iti, iti to am, iti abol am, sa ko mai ta ho anung se dan. Aman koima thei, ani na. Apen na jong Bethlehem, min amuda pen, le, khunia pen ahung pen. Ministry toh na jong, mi bucha, mi chom na, ministry toh kit. Na chu, eiho hin, abang hin. Hin loupi ho na, ichi nom hin. Meithai sa ko toh na, tao, tao nom ko, na, khlai, khlai nom ko. City chu hi, jong, lunggil tu pau chu kasei tu hi na. Number 5 na chun, chonset douna a thisan solouva pan ding ahi, na. Chonset douna a thisan solouva pan ding ahi. Christian te, lhagao lam kilhei te na hin kua. Thisan solouva chonset lou ding. Yo, tijo sah lou ding ahi. Daniel le aloi te ho. Mi thum, Shadrach, Meshach le Abednego ho banga. Thi le thi, man le man. Chonset soh in pong pong kate, kita din te ngai ne. Hiche amaho thum simi kan seina hi. Alehlut, ma, alehlut ho gei gei, akah uva thi u hi na, meikong hat dan chu. Ahinla, mi thum kilehlut chu, lengpa le thu ho chun mi lia mu hi na, meikong sunga. Imacha tilou, asam nang chang kah lou hi. Chuphat na lengpa la doh ta me ta, la doh jou uva hi. Mi thum bou la doh tin khat pha um kit lou hi. Na kasei nu chu tham ta ni. Ama dinga hat pan ai pan man. Eiho khel a thu in Jesu Christa hi ti pa hi. Tuin asei nom e. Eiho tamjo tahsa dammo beiseina jeh, tahsa natna kona damdoh ding ahi pou itiuvin. Chonset dong ngam louvin, mai mi mai ba kop ijon louvin. Jat le ma, khut lam ve pou itahsan uvin. Kigel a le vang chun. Ana jong um, thase jong um na, Christian hi, tina hi kum khat ding tan, centenary mang tauvin. Chutan le, 100% Christian chu, Manipur dinga chu eiho hi lai ve, isopi na ho 100 hi lou lai. Isopi pa ho hin, apului ho ho lai ve. Adoi ni ho, um lai ve, Senapati a. Ahinla eiho vang chu, iti tin tha vang, iti vang chu kihe tapoi jong le. Kuki Zo chate 100% Christian ahi ti chu aphu ne. Chu langa vang chu ja ni vang he poi na. Vangset umtah le jachat umtah. Christian kimkhat in agilou pa nahet masang ama kihem a. Ama le ama chonset kihem joh ti hi. Ium uvin. Chonset dong la in chonset na ikijolpi kit uvin. Setna lah ikibol jing uvin. Hinkho imang jing ne. Jacob in, chutobang Christian ho ding chun, hitin ati, vo numei jong ho, vannoi toh kihou thei hi Pathen toh kigalna ahi, helou nahi uvem? Hijeh chun koi hile vannoi toh kihou thei go a chu Pathen gal a kisem ahi. Atahbeh ahi, koi hile Pathen dei hinkho mang chun setna lampi athet bol ahi. Ahin setna lampi ngailu a chun Pathen athet bol ahi. Achaina, kati. Thukhun phana dingin. Mitheng che masa ho le Christa in nei le jing u te, ti gel a koma. Nei jing u te. Eima phasah thei u, chunga kai jing, chonset mo pe na ni he. Tia sei chai dai na chu, eima ti gel u he. Kilhei te na tho ha ta, kilhei diu ahi. Tahsa nu chu chamkim le, lamkai pi in Jesu lamkai jing pi in te. Chonset dohna thisan sun lou a ipan diu ahi. Christian hinkho hi, eiho kisei ba marathon race tabang ahi jeh chun, adang banga phat pe ti hilou ahi chun, ajona gei a thohlum kei pa bou chun, san ni ti. Ajong la sa ta, nga ma asa in, chule, ken jong, la toh sei ding a chu, ti thu kasei nom. Hichun, hat talou na diu ahin. Christian hinkho, eisun phasah thei jouse. Ida hat lou thei ahi. Athu te ho Pathen in. Bou, chan Pathen bou, ta han Pathen ta e. Amen.